Nyob zoo cov phooj ywg yom, hnub no kuv los qhia rau nej hais tias kuv tus hluas nkauj wb sib paub tau pes tsawg lub xyoo thiab yog vim li cas wb thiaj li sib tso lawm. Kuv tus hluas nkauj wb muab hais los wb kuj sib paub los ntev kawg nkaus li lawm thiab. Wb sib paub puag thaum 2015 ntawd los txog 2019 rau tam sim no, nws kuj yog ntev kawg li lawm. Muab xam lub hnub nyoog ces twb yog li ntawm 4 lub xyoos tej los 4 lub xyoos ntau lawm. Tab sis ua cas wb tseem ho sib tso thiab, los yog vim li cas kuv ho tseem tso nws thiab yom? Vim rau qhov hais tias ib, nws tag nqi rau kuv lawm, ho qhov ob ntawd nws qub dhau lawm, tsis zoo tsis rau kuv lawm. Ho qhov peb ntawd nws coj tsis thas xab mais ib yam li xab mais tam sim no yom, nws tseem coj li puag thaum wb nyuam qhuav sib paub los txog tam sim no nws coj li qub xwb. Tab sis tam sim no tseem muaj tej yam uas nws hloov mus lawm thiab, twb tsis zoo li qub thiab. Ho ib qho ntxiv, vim hais tias kuv dhuav nws lawm, kuv nkees quv nws li, yog li ntawd wb thiaj li sib tso los yog kuv thiaj muab nws tso lawm. Es yog ho nug tias kuv tso nws, es kuv tus hluas nkauj ntawd puas quaj? Nws tsis quaj, nws nyob xab pais xab pais kuj tsis quaj tsis chim li thiab. Hais txog ntawm kuv los kuv kuj tsis chim thiab, kuv kuj zoo siab tso nws thiab. Vim li cas? Vim rau qhov hais tias kuv nrhiav tau tus tshiab lawm thiab, yog li ntawd kuv thiaj muab nws tso. Muaj qee leej yuav xav tias yog vim wb twb sib paub ntev tau mus no kuv tseem muab nws tso, kuv yog ib tug neeg siab phem heev, ib tug txiv neej siab phem heev. Tab sis kuv qhia rau nej sawv daws tias txawm yog nej, nej tsis ua yam kuv thiab. Yog vim li cas? Vim rau qhov tias yog yus paub ib tug hluas nkauj los yog ib tug hluas nraug na, es thaum kheev sib paub los txog tam sim no es nws zoo li qub los muaj qee yam tseem hloov mus twb tsis zoo li qub na, twb tsis raug yus siab lawm na. Yog yus pom tus zoo ces yus kuj mus xwb. Txawm tias kuv hais yog thiab tsis yog los nej coj mus xav seb puas yog. Yog los ho khaws cia, tsis yog los ho muab tso pov tseg. Yog li ntawd, kuv yuav los qhia txog tias kuv tus hluas nkauj ntawd ho yog leej twg yom. Kuv tus hluas nkauj ntawd ces txawm yog lub no xwb. Txhob xav tias kuv yog tus txiv neej siab phem yuav muab kuv tej hluas nkauj tso dau dig no. Lub xov tooj no yuav tau ntev dhau li lawm, ua hauj lwm tsis tau dab tsi lawm. Muaj internet los nws yeej caum tsis cuag internet. Yus muab hu tawm kiag los nws pib, lawv hu nkag kiag los pib. Ho nws daim sev npuab sab nraum no na yeej looj tsis tau li tiag. Yus muab looj kiag rau, sia kiag rau, los nws yeej hle kiag, sia kiag hle kiag. No ces kuv thiaj txiav txim siab tias tej zaum kuv yuav muab nws tso cia, muab nws so ib ntus tso, es kuv yuav pais nrhiav tus tshiab los yuav lub tshiab coj los siv, vim rau qhov tias nws siv tsis tau dab tsi lawm. Nqa los nws hnyav hnab ris li, ntiav hnab los nkees nkees ev li, tsam ho poob tim tej laus tej khaws tau thiab ces muab tso tsev xwb. Yog li siv tsis tau ces yuav tau muab khaws tseg, khaws cia lawm xwb. Vim rau qhov tias tej thaum yus xav siv hu los yeej tsis tau, lawv hu tuaj yeej tsis tau. Yuav muab pawj mas nws yeej ciaj luag ntxhi tiag, tab sis mas lawv tib hu tuaj nkag kiag ces tuag kiag, yus tib hu tawm ces tuag kiag no na, ces thiaj muab coj los khaws cia lawm. Ntawd thiaj yuav pais nrhiav lub tshiab yuav coj los siv kom thiaj li tau hauj lwm rau yus. Txhob xav li cas, lam tham lus ua si ua kev lom zem xwb, txhob ntaus nqi li cas na. Ua tsaug.